De Farallon Island, yáni Feralon dhiya. Amerikar zekkán boro town asé Kelifóniya, é dhiya yíanoré Feralon dhiya hoiyóre nam raikké. É dhiya yíanor mazé onorá ze cíllin dekór, ze cíllin tíyai táikke fattór, íinor cokól kintu hodún hótora januar, ar noóile doriyar ze hodún somondoror mas asé, cák, íinor dator cokól loiyóre dahá zar. É fattór íinoré Devil's Teeth hoiyóre yó zana za, yáni cótani dat hoiyóre yó zana za. Kiyá? É dhiya íinor mazé ze hodún cíl asé, íinor cokól cótanor dator dhikká, ar noóile bicí dhor lage de dator cokól. Étolla bóliyóre íinoré ki nam raikké? Devil's Teeth. É dhiya yíanor sairó dhákottú ze hodún doijja asé, é dhiya íinor mazé hodún eén cák mas asé, ze masé házar házar manúic, cót cót manúic ókkolóre nizor hána banai felaiyé. Étolla bóliyóre é dhiya íinor mazé honó manúic zaibálla bóliyóre fosón nogoré. Ére manúic nazade yíanor fisé arekkán hótara rizon yíano asé de, 1900 ze uggúa zobana accíl, é zobanar mazé Amerikaye 50,000 dheron foijjonto ze hodún niukiliyar wepen bana, niukiliyar hátiyar bana, íinor ze hodún kemikel asé, íin doriya yíanor mazé félai diyé diya. Ziyánor zoriya doriya íinor faní bicola óigiyoi de, ére honóggua manúic zodi zadde óile manúic íba ar ziyata aái nofaré.